otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos Stuart Smith. E manera ki temper ta mas yong, el a gana medaya den Panamericano y Juvenil aki na Aruba. Tremendo atleta di taekwondo awor ki nan luciendo tambe como dirigente. Laga nos habi Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Stuart Smith. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Stuart Smith. Stuart, bon tardi. Bon tardi, kon bai? Hermano, konta nos, kon 2024 bai pa bo? El a bai bon, un aña hopi rustig, hopi trabou, pero el a bai bon. Kiko bo a logra? Logra den trabou, den deporte. Deporte. Deporte mi mi no ta asina activo mas door cu ma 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 cuminsa push mi mes mas hopi den trabou. Ah ok, bo a concentra riba bo carera. Si. Awor kiko kiko nos por expect di bo na binti binti sinku? Wel, mi si ta bon, si tur kos bai bon manera van plan, mi ta bezig ta bestudera e maneranan pa habri un skol. E maneranan pa kiko? Pa habri un skol. Un skol. Ah, bo ta bezig esei. Ken ta yudando bo? Si, si, si. Ablief? Ken ta yudando bo na esei? Ami ku un di mi amigonan di Hulanda, ku tambe ta atleta di e selekshon di Hulanda, eks atleta. El a bin vakansi, el a bisa mi ku bo sa mi ta haña ku ta ora ta a yega ora pa bo habri bo skol. I vandaar nos ta bezig ku ne ta wak unda nos por hasié logistic wise, bo sa? Ya. Esei nos ta bezig ku ne awor aki. Kon bo mes ta mira e? Ablief? Kon bo mes ta mira esei, e reto aki? Mi ta mira e no ta un reto fácil pasobra uno bo mester haña location, dos bo mester haña un bo mester buska un bon location pasobra ku ora nos tin hopi skol na Aruba i bo no kier kompetí ku e skolnan tampoko pero bo kier ta sufisiente bon ku e muchanan por yega fásilmente ku e mayornan por para mester wak e huur di lugá. Nos a kuminsá ku un grupo chikito promé i final nos a bai wak kon nos por breid uit mas. Eksperensia bo tin? Sí, eksperensia mi tin. No, si ta, mi tin hopi eksperensia. Tambe, ya, material. Dus eigenlijk bo ta kuminsá van nul i bo ta bai krese poko poko. Bo mester wak, ya, bo mester wak ku bo haña bo atletanan tambe pa nan keda. Dus tur esei ta bai poko poko. Na unda bo kier a pone bo skol? Mi a pensa, nos ta mirando e, pasobra ya nos a hasi manera un, nos a wak e skol di Monica unda ta, nos a wak e skol di Theo unda ta. I nos a bisa nos kier un punto sentral in between nan dos. Pa juist no tin e konkurensia tampoko. Pero juist e mucha y tambe pa e ta un becindario rond di e scol. Dus unda tin hopi mucha cu nos por trek e muchanan fi scol mes cu nan por bin traina nan. Hopi importante. Hopi, hopi importante loke bo ta bisando nan. Tende, kiko ta e forsa di taekwondo aki na Aruba awor aki, segun bo? E forsa di taekwondo? Hmm. Bo sa mi ta kere cu um, nan no ta give up. Dus e e e skolnan ku tin awor aki nan ta sigui lucha i nan ta sigui manda nan nan atletanan afó i nan ta sigui surprise ku resultadonan pasobra e mundu di taekwondo awor aki a bira hopi hopi difisil i ya ta sigui sigui kompetí pa bo krese bai ariba i nos tin par di atletanan femenino ku ta basta fuerte den e e kategoria di huvenilnan. Djis e e hopi bia e problema ta e e crossover di huvenil pa adulto. E nan bo ta haña hopi pasobra ora nan bo ta bo ta un diesshete diesocho aña bo ta test un kategoria adulto i bo ta hendenan ku sinku seis aña di eksperensia den adulto kaba i einan ta bin e e e e overgangspunt ku bo mester por strijd over di dje pa bo por yega unda bo ke yega. Bo sa nos tin ehempel di esei di e rumannan di e yunan di Klaber, di Klaber ku ta pasa di loke bo ta loke bo ta papiando akinan. Pero i nan ta kontinuá, manera bo ta bisa nan no ta give up. Sí, nan no ta give up. Esei ta koko den sport bo no por give up si si bo wak e bon manera. Ma yo bai hopi training stages i e orarionan ku nos ta traina kinan na Aruba Compara cu e paisnan afo no ta nada, no ta nada compara. Bo tin paisnan cu ta train letterlijk tur dia seis pa ocho ora pa dia. Dus nan ta tuma e letterlijk manera un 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 trabou. Un trabou, juist. Wow. No tin, no tin, si den den mundo di deporte si bo kier make it eigenlijk bo mester tuma e manera un trabou. Manera mi ta corda un voorbeeld chikito na Colombia. Train ta cuminsa Shet, shet ora i mainta pa djesonor. Bo tin bo un ora i ora di cardio, despues bo tin bo tecnico tactico i despues bo tin bo specific training. Anochi ta seis pa djes, un ora di techniek constant. Despues di dos ora bo ta haya dos ora di techniek riba e peto mes i di tres ora, di cuater ora ta bringamento constant. Dus einan esei ta tur dia mesun rutina, mesun rutina. Tremendo. I asina bo ta crece bien ariba. Dus p'esei ora nos ta competi den nos temponan contra un pais manera Colombia, Venezuela, bo ta manera nos ta gana nan, pero esei ta talento ta ta eigenlijk. Stuart, mi ta wara, mi ta corta bo tiki nan. Laga nos haya un time out cortico asina ki nos tin bek los dimas cu Stuart Smith den taekwondo. Stuart, Sí. No, e, e. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Stuart Smith. Stuart, uh, bo ta mira espasio pa kresementu den taekwondo aki na Aruba? Sí, tin hopi espasio pa kresementu, sí. Komo ke men? Splika mi. Mas ta, mas ta, mi ta haña mane e, e, e trainersnan mes na Aruba nan ta, nan tin un bon nivel, pero si nos kier yega mas leu, Ami semper ta haña bo mester buska un un trainer internashonal. Un trainer ku por uni tur e atletanan ku tin un nivel kaba pa mester di mucha sabra i kuminsá train nan. Forma un selekshon vast. I poko poko e selekshon ei ta kuminsá train tur dia. Pasobra nos nos atletanan na Aruba, nos trainernan na Aruba tin nivel. Djis ku kòrda no Nan tin un skol, dus e skol bo ta partia entre pumsei ku konditietraining ku tekniknan, dus bo tin bo diferente programanan, pero un trainer di selekshon e ta bai konsentrá riba sierto aspektonan so. Bo sa dado momento Taekwondo tabatin nan kaba. Tempu di Julio Cesar tabatin un selekshon grandi, grandi, pasobra mi a mak mei, mi a bai wak nan. Nos a papia di 30 biaha 40 mucha ku ta den selekshon. Awendia no ta ei mas. Korekto. No. Ki bo ta kere I mester esei asi? ta e parti ku, esei ta e kos ku mane nan a kuminsá ku nos bon. Nos a tin un grupo grandi. E grupo ei poko poko pa nan kuminsá stòp, pasobra nan bai studia afó, nan kuminsá traha. E grupo a sigui sigui, pero e grupo despues di nos nan no a kweek nan mesun tempu. Nan mester a hinka nan ku nos pa nos sigui trèk nan pa ora nos a bai ta tin un vervolging. Juist. Juist. I Falta di esei maneho. esei no e no a bai. Si ta falta di maneho. Mane mester ta. Djana Si. bo full rason ei nan hermano. Tende, nos tin atletanan di taekwondo awor ke nan ku por yega Weganan Olímpiko? Nos tin si. Nos tin si. Ku por yega si. Djis manera atrobe e e e planifikashon mes ta sublime. Nan mester por tin e rekursonan ku nan por bai diferente kompetensianan rònt di mundu. Pasobra manera mi a bisa manera den mi tempu i ainda ta asina aki, un kompetensia na Europa E atletanan ta mas tèknis, nan ta mas tékniko. Na Zuid Amerika, Amerika, nan ta mas brutu, mas forsa. I un atleta mester por taste tur dos. Bo bai Korea, nan ta tur dos. Nan ta eksplosivo, nan ta bo China, nan ta nan ta atletanan ku ta tèknis i brutu. Dus e atleta mester por juist bo mester test tur e tur e kompetensianan ei pa nan komprondé kiko ta pasando. Pasobra na Europa nan ta hopi tèknis. Bo ta haya ku mester Pero bo ta haya ku mester bin un maneho pa atletanan elite? Korekto. Un un maneho ku wou mi ta bisa ku nan mester stòp skol pero nan por haya un un skol adekuá pa un atleta ku ta di un nivel alto. Pero esei tambe ta bin dor ku e federashon ta bisa wak oke mi ta wak esaki ta mane un talent i e talent ei nos ta bai motiv'é den e forma ku oke e ta bai haya un speshale treatment ku e ta bai skol tal ora pa tal ora pero e ta vòlg su trainingnan. Paso awendia train dos ora pa dia tres ora pa dia bo no ta bai make. Bo no ta make. Kon e mundu ki ta avansando i letterlijk manera style di e trainingskamp komo a bai ku bo muchanan nan ta train mainta bai skol bin bek train. Nan tin skolnan speshal ku ta adekua pa nan por haña nan lèsnan i tòg gradua nan tempu hasi nan kosnan pero mas importante e training. Sigur. I nan ta wòrdu gebèk tambe dor e gobièrnu. Osea, atleta elite mester tin por lo menos 35 ora, no? Sí. Pasobra e kos ta mane, mane mi tata semper ta bisa mi, no. Ora abo ta deskansando òf abo ta saliendo òf hungando wega, e otro ta bezig traina. Dus, bo sa mane, e oranan ku nos por ta bezig ta ta train, nos ta bezig na skol. Mi ta bisa ku mester stop skol, pero No, no, un mester ajo bin wak pasta wak. roos Tin lo lei, ta tin mihó leinan ku cosa. por regulá esei. Mester wòrdu regulá pa pa bo protegá e atleta i protegá e leerling, e estudiante. Dos mester wòrdu protegá, bo ta Korekto. komprendé? Esei e e e ta Pasobra tin eksistí. kompetensianan ku nan mester nan mester bai na dje pa nan por klasifiká òf pa nan por yega un klasifikashon i hopi bia bo ta bai kompetensianan pre Preparacion p'e y bo no ta make esun mes mes cu bo ke bay, pasobra bo no tin suficiente tempo pa bay na dje. Televidente, wow, kisa mi amigo ki ta papiando e pura berdad den mundo taekwondo hermano. Thank you pa bo informacion awe Stuart. Deseando bo tur clase di suerte cu bo school no laga cay tende. Mas school bin miho pa taekwondo aki na Aruba, sa esey. Keep it up, keep it up, haci bo e trabou cu bo ta haci hermano, no sa cu bo por, pasobra bo ta un atleta cu a destaca caba den pasado, bo a demostra pakico bo ta un di e bonnan cu nos tabatin aki na Aruba. Televidente, ke honor awe, den Time Out, Stuart Smit, un di e grandinan den mundo di taekwondo. Thank you, Stuart.